Chowdhury ni Dolil Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwngpherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor butharnai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Chwng pherangni short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Jwngtherani short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Jwngtherani short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Jwngtherani short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Jwngtherani short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Jwngtherani short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Jwngtherani short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Jwngtherani short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Jwngtherani short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Jwngtherani short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Jwngtherani short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Jwngtherani short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown tei pathological lab. Patimung Rajakhor Aulini Doleshwar Jail Ashram Road amchaio. Jwngtherani short circuit ni simi hor nangkha hwnwi saimankha. Patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi hor bwthanai injik. Kirima sisa khe hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa godown.